paṭicchanissati. Cārittasiddhiyaṃ katā sāmīci yo. Mānā vikusantā bhikkhunā pucchāvikāle gāmaṃ paviseyya aññatra yathārūpā cāyikā karaṇīyā pācittiyaṃ. Yampanā bhikkhu tīmayaṃ vā dandamayaṃ vā visāṇamayaṃ vā sūcigharaṃ ārāpeyya bhedanakaṃ pācittiyaṃ. Na pana bhikkhunā mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā kāriyamānena addhaṅgulapārakaṃ kāretabbaṃ sukkaṭaṅgulena aññatra idhimāya taṇhiyā taṃ atikkāmayato chedanakaṃ pācittiyaṃ. Yampanā bhikkhu mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā sūrasaṃ ārāpeyya uddālanakaṃ pācittiyaṃ. Nisīdanaṃ pana bhikkhunā kāriyamānena pamāṇikaṃ kāretabbaṃ sattariyaṃ pamāṇaṃ dīghaso dvivirattiyo sukkaṭaviratiyā tiriyaṃ riyatthaṃ dasāviratī taṃ atikkāmayato chedanakaṃ pācittiyaṃ. Gaṇḍūpaṭicchādiṃ pana bhikkhunā kāriyamānena pamāṇikā kāretabbā sattariyaṃ pamāṇaṃ dīghaso catasso virattiyo sukkaṭaviratiyā tiriyaṃ dvivirattiyo taṃ atikkāmayato chedanakaṃ pācittiyaṃ. Vassikasāṭikaṃ pana bhikkhunā kāriyamānena pamāṇikā kāretabbā sattariyaṃ pamāṇaṃ dīghaso chavirattiyo sukkaṭaviratiyā tiriyaṃ aṭṭhāsiyā taṃ atikkāmayato chedanakaṃ pācittiyaṃ. Yampanā bhikkhu sukkaṭacīvarappamāṇaṃ cīvaraṃ ārāpeyya atirekaṃ vā chedanakaṃ pācittiyaṃ. Sattariyaṃ sukkatassa sukkaṭacīvarappamāṇaṃ dīghaso navavirattiyo sukkaṭaviratiyā tiriyaṃ aṭṭhavirattiyo idaṃ sukkatassa sukkaṭacīvarappamāṇaṃ. Ratanako nāma vo. Yathā kho āyasmanto devanavuti pācittadhammā tathāyasmanti pucchāmi kho yathā parisuddhā. Dutiyampi pucchāmi kho yathā parisuddhā. Tatiyampi pucchāmi kho yathā parisuddhā. Parisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto cattāro pācittiyaṭṭhānīyā dhammā uditā āgacchanti. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā antaragharaṃ vā viṭṭhāya haraso khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā saṭhāpihetvā khādeyya vā bhuñjeyya vā patidesetabbaṃ tena bhikkhunā gārayhaṃ so dhammaṃ appiyiṃ asappāyaṃ pācittiyaṭṭhānīyaṃ taṃ pātidesemīti. Bhikkhū paneva kulesu nimantitā bhuñjanti. Tatra ce bhikkhunī vasāsamānarūpā cittā hoti sasumāriṭṭhā ethadodaṃ detha te tehi bhikkhūhi sā bhikkhunī pasāritabbā apasakkatvā bhagini yeva bhikkhū bhuñjantīti. Ekasyapi ce bhikkhuno na paṭipāseyya taṃ bhikkhuniṃ pasārituṃ apasakkatvā bhagini yeva bhikkhū bhuñjantīti.